Ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rona leng Jesu Kriste wa se Nazareta. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng ye ya Narrow Gate Sesotho Channel. Mo kanaleng e ntšha bana beso ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena. A re tsweleng pele bana beso re etse mosebetsi wa Modimo, re tswellise mosebetsi wa Modimo pele, re utlwe rona Modimo o re tshwaretseng mo kanaleng ena, re kgone ho ithuta bana beso ka bana re mo ho tlo ithuta mo kanaleng ena bana beso, re tlo ithuta haholo ka tseo Modimo a batlang hore re ithute tsona le tseo a re kgalemellang tsona bana beso. A re kgalemeleheng ka nnete, a re kgalemeleheng. Letsatsing la kasheko bana beso re tlo buisana ka mme o tlo fumanang a na le a nyetswe, a na le ntate ka mohae, empa ba tseba hore ntate o na le a ba tseba hore ntate o na le nyatsi ngwaneso, and ne ka lebaka leo la hore wa tseba hore ntate o na le nyatsi a ba latella nyatsi eo. So ngwaneso ko ikgobosa, ha ra tshwanna ho etsa jwalo re le bana ba Modimo. So pele re ya pele he re tswela pele ka taba ya rona ya letsatsi la kasheko, a re yeng lentsweng la Modimo, re bale lentswe la Modimo bana beso mo ho di-Psalm 127 from verse 1, and yona e re e ka re ha e se Jehova ya haha ntlo, ba e hahang ba sebeletsa lefela. E ka re ha e se Jehova ya bolokang motse, molebedi o fadimehela lefela. Ngwaneso mo re balang mo teng ya re hlalosetsa hantle hore ha e se Jehova ya haha ntlo, mohahi baahi ba yona ba sebeletsa lefela, and ha e se Jehova ya bolokang ntlo, and then molebedi o fadimehela lefela. O tlo fumana molebedi wa batho a gatile ntlo empa e le hore aowa ntlo e ha ena Modimo yona ka bo yona, o fadimehela lefela ka lebaka la hore ntlo e ha ena Modimo ngwaneso. And then ha o na le Modimo ha o hlokahale hore o be le molebedi. So bana beso mo letsatsing la kasheko re buisana ka mme ya e reng ha na le ntate, and na ba tseba hore ntate o na le nyatsi, e be le hore yena o lata nyatsi eo. Ngwaneso ha se dintho tseo re tshwanetseng re di etse re le bana ba Modimo, ra ikgobosa and re le bana ba Modimo re tshewa ke batho ka lebaka la hore wena o lwanang ke wena batho ba tlo o tshehang ka lebaka la hore ba tlo bona wena o le wrong ka lebaka la hore ke wena o latileng motho o, ha ba tlo bona motho o yena e leng ka lebaka la hore ke wena o mo latileng. So hangata ngwaneso ke dintho tse jesang dihlong, ke dintho tse sa tshwanelang ka lebaka la hore re etsa dintho tse re hlabisang dihlong bana beso. So ha re ke be ra etsa dintho tse jwalo re le bana ba Modimo, ra tseba hore rena re le bana ba Modimo re tshwanetse re etse jwang. Re na le weapon eo re e sebedisang or lerumo leo rona re le bana ba Modimo re le tshwarang. That is why lentse ngwana Modimo a tshwara thipa, mosadi a tshwara thipa ka mo bohaleng bana beso, ka lebaka la hore ha o sa tshware thipa ka mo bohaleng o le mosadi ka nnete he difefo di tlo kopanya ngwaneso. Ke yona eo ya hore o tlo iphumana jwale ha ntate a na le nyatsi, wena o bo matha o molata ka lebaka la hore ha wa tia. O tshwanetse o tie ngwaneso, o tsebe o tsetsepele o le mme, and then mme ya mme o dula mangweleng ngwaneso. Lerumo la rona ke la ho dula mangweleng. Ha o bona ntate a etsa dintho tse ngwaneso, ha o tsamaye o fofa o ya kwale kwa ngwaneso, wena sa hao o kena ka moreng ya hao, o dula mangweleng, o llela Modimo, o jwetsa Modimo ka ntate enwa hore ntate ke ena o mphileng yena, o etsa tjena le tjena le tjena. Jwetsa Modimo ngwaneso, llela Modimo, and then o tswele pele ngwaneso o ntso mo hlompha ka yona tsela yona eo. Tswela pele o mo hlomphe, e ska re ha fihla mo hae mo a fihla jwale e le hore hey ke mathata. Ya bana beso a re ithuteng hore re be bonolo, a re ithuteng hore re be moya o leng ko tlase bana beso, re tlaleng
a re ithuteng gore re tlaleng bana beso ka ditholwana tsa moya, a re tlaleng ka ditholwana tsa moya bana beso, re phele re ikokobeditse go bontate ba rona gore na ntate o etsa eng, wena tlaleela modimo, llela modimo ngwaneso, ka lebaka la gore ga ona ntho o ka e etsang, and ntate o ka se mo change, motho o ka se mo change yena ka bo yena, motho o changiwa ke modimo bana ngwaneso. And then ha tsa bona o mo hlompha, o tsola pele, o etsa dintho hantle ka tsela e tshwanetseng jwalo ka mme, ebile o tshintshitse le wena o etsa dintho jwale o ba extraordinary ya ka mo ntlong ya mme, ka nnete o tlo bona le yena ntate gore mara ntho ke e etsang keng, ka lebaka la gore mosadi wa ka ke enwa, he ke fihla wa ntsholela, o nhlatsweditse, o nketsetsa dintho kaofela, so o tlo bona le yena gore mara ntho ke e etsang ha ya loka, e se gore re ba latelle distrateng bana beso, o fumane o tlontlolla ntate, o fumane o mo etsa dintho kaofela, le mme ola o fumane o mo etsa dintho ngwaneso, o lwana le yena, ra itlontlolla. So bana beso re se ke ra itlontlollang, hona jwale he a re yeng hape lentswe la modimo mo ho di Proverbia 14 from verse 1, yona e re e baleha tjena, e re mosadi ya bohlale o haha ntlo ya hae, mosadi ya bohlale o haha ntlo ya hae. So mosadi rena basadi hangata re filwe bohlale, and then mosadi ya bohlale o haha ntlo ya hae, and ke yona yela ya hore mosadi ya bohlale o ya mangweleng, mosadi ya bohlale o mathela mangweleng, ha mathele ho batho, ha mathele strateng, empa o mathela mangweleng, kona ma tsebang hore ke mo thuso ya ka e tlo hlahang teng, ntate o tlo lokiswa ke modimo bana beso, ka lebaka la hore lo ka re wa molata mme o, mare ntate o ntsa tlo tsola pele, ka lebaka la hore bo ntate ba ha batla o etsa ntho wa etsa, and then ha wena a ntsa a o bona hore okay o utlwa bohloko ha o etsa ha etsa ntho ha na le nyatsi, and o tlo utlwisa bohloko le ho feta, o tlo etsa hore a etse dintho tse tlo utlwisang bohloko le ho feta, and then he le hore jwale nna ntsa robala ka mohae, o tlo etsa le hore jwale a ska ba robala ka mohae hore fela o utlwe bohloko, because of bontate ba setse ba etsa jwalo, o no batla ho bona o lla, o batla ho bona pelo ya e rotha madi. So ngwaneso ska ba letlella seo, ska ba dumella seo ngwaneso, wa fumana o itlontlolotse, o latile mme o ngwaneso, wa fumana ka nnete batho wena mo motseng mo leo tsa mastrateng, batho ba re ka nnete mme o a tla etsa ntho e hlabisang dihlong. So ngwaneso ka lebaka la hore batho kaofela ba tlo blame wena ka lebaka la hore ke wena o latile mme o, so mo tlogela ngwaneso, mosadi ya bohlale o haha lelapa la hae. So bana beso mosadi ya bohlale o haha ntlo ya hae, empa ya senang kutlo o e qhaqha ka matsoho a hae, ya senang kutlo o e qhaqha ka matsoho a hae. So a senang kutlo o tlo qhaqha ntlo ya hae ka matsoho a hae, ke yena ola wa hore o tlo mathela strateng, empa ya bohlale ke yola ya dulang mangweleng. So bana beso re duleng mangweleng re le bana ba modimo, re ska re itlontlololla, wa fumana re latella dinyatsi tsa bontate ngwaneso, ska e latella, o tlo ikutlwisa bohloko le ho feta, the more o ba sala morao, the more o tlo utlwa bohloko le ho feta ngwaneso, ka lebaka la hore ntate la ka mo tlohela o lata motho o mong hape, and o tlo make sure hore o utlwisa bohloko ngwaneso. Ska ba etsa jwalo, ska ba etsa jwalo ngwaneso, o se ke be wa lata nyatsi ya monna wa hao le ka letsatsi la mohlolo wena e ya mangweleng. Bitsa modimo a le mahodimo, modimo o tlo utlwa thapelo ya hao, modimo o tlo ba tšhentšha ngwaneso, e tla re la le maleng mo teng o tlo ipona hore mare mo ha ke sa le monate mo ke leng mo teng mo. Ke hopola ho na le ke sa rata ho lebella TV, ho na le engwe ne ke lebelletse mosadi o ke ile mosadi a rapella monna wa hae a itse ke a tsamaya ka mosebetsi, yena vele na tsamaile ka nnete ka mosebetsi, mare jwale ho sotse ho na le nyatsi hona mo, ya re
mosadi a sala a rapela a bitsa modimo. Mosadi o ene le mosadi a rapelang a thegilwe ke mme ya rapelang, mme wa sello. Bana beso a re be bo mmeng ba sello, a re bitse modimo ka matsatsi ohle ka lelapa la hao. Rapella lelapa la hao o le mme, rapella bana ba hao o le mme, rapella monna wa hao o le mme, ba rapella lelapa la hao kaofela o le mme. Bitsa modimo ngwaneso, modimo ke ena tlo o thusang ka ro lelapa la hao. Mme ena o ile a rapela, ene nako eo ba na le dina, monna hae ana le dina le nyatsi, mare mme o a bitsa modimo. Nana le closet, ke dumela ba bangata ba e tseba, nana le closet mo a rapela mo teng, a bitsa modimo. Ha fetsa mola kore o itse a rapela, a ba lwa le Satan, a mmotsa gore wena ke gale o nhlakisa, a re jwale ke utlwile ka wena. Nako eo ha ntse a rapela dithapelo tseo, kwale monna kwale ha sa le monate, monna jwale ha ho monate mo ho yena ka lebaka la eng? Ka lebaka la thapelo. Mangwele ngwaneso, modimo wa raba, modimo o ya phela, modimo o na le matla. Mosadi o monna o a tlogela nyatsi hona mo tafole mona ba le moteng ka lebaka la gore go no plan gore ha ba qeta mola ho wa dikamoreng, and then monna o a re ha ikutlwe monate. Tlankile botse ngwaneso, monna o a tla hae ho mosadi wa hae, a fitla alla ho mosadi wa hae ka eng? Ka thapelo. Di-plan tsa hae le nyatsi da thubeha da qhaleha ngwaneso. So ka lebaka la thapelo, mosadi ya bohlale o haha ntlo ya hae, wa e haha ha e hiletse, wa e haha ka thapelo. O bitsa modimo. Ha monna re ke etsa di-overtime, wena o re modimo wena o ya di tseba ka lebaka la gore o etsa di-overtime empa tšhelete ya teng a ke e bone ka mo ntlong. Bitsa modimo, lela modimo ngwaneso, ke yena tlo o thusang ka ntate enwa. Ntate eno o tlo kena tseleng, wena ha o ntse o rapela o le mo a na le nyatsi kwa ngwaneso, o tsebe gore dintho di a senyeha ngwaneso, ka lebaka la gore jwale ho intervenile modimo ka sebele, ho intervile modimo ya phelang a bopile maodimo le lefatshe, modimo ya matla wohle. So ngwaneso la ka ba a re o etsa ntate enwa, ha ona ntho a tlo enjoyang, ha ona ntho ha wena o dula mangweleng. And then ha fihla ngwaneso o no ba mme a ikokobeditseng, mme a tletseng ka lerato, mme a tlo mo etsetsang dijo, o etsetseng tate dijo. O ska ba wa mmotsa le hore o hlaha kae, ho etsala eng? Hlompha ntate enwa, mme hlompha ntate enwa, mo obamele ntate enwa, etsa dintho tso tshwanetse hore o le mme o di etse ho ntate enwa. O ska ba wa mo jwetsa ka nyatsi, o ska ba wa mo jwetsa letho, wena dula mangweleng. And then sorry, and then hatla wena o be smile, and then o mo tshware ka tsela eo mosadi a tshwanetseng a tshware monna a ka yona. So ke a leboha bana beso, modimo a le hlonolofatse, ke le rata kaofela ka lebitso la Jesu. A rapareng kobo ya lerato bana beso, re tshwaraganeng ka lerato. Ke a leboha bana beso, amen.